dugo, jel da, do Sarajeva, do Nušlje, Da. O, pomoć drugari. Assalamu alaikum. Pa vidio sam obuko zeleno. Tako i treba. Kako si imate? Evo. No, ja budu. Kako ste vi? 100 godine prođe, čoveče, nikako. Dobrodošli. Ti si pravi mačak. Moja je sreća što mi dolazi. Vječno šta imate špica, ovako služi zdravlje. Ja sam Zvonko Lucić, dolazim iz Zagreba i veteran sam Domovinskog rata iz Hrvatske. Ja sam Đoko Pupčević, ratni veteran, ratni vojni invalid Vojske Republike Srpske, dolazim iz Šamca. Ja sam Edin Ramulić iz Prijedora, ratni vojni invalid sam, pripadnik i veteran Armije Republike Bosne i Hercegovine. Mirko Zečević-Tadić, dolazim iz Brčkoga, ratni vojni invalid, maloljetni pripadnik, bivši pripadnik 108. HVO brigade. Aleksandar Sokolović iz Kruševca, ratni vojni invalid, član humanitarne organizacije Graditelji mira. Velika mi je čast i zadovoljstvo da vas vidim, da vidim ovdje sve konfesije naroda, znači iz Bosne, Hrvatske i Srbije i Crne Gore. Vi znate šta se desilo ovdje u Stupovom dolu. 23.10.1993. godine Hrvatsko vijeće, odnosno apostoli i maturice iz Kiseljaka i ekstremni dio HVO iz Vareša napali su, znači, naše selo Stupni Dol koje je stradalo. Ovdje je poginulo 38 civila, među kojima je 5 djece, znači 3 djece od 2,5 godine i 2 djece, jedno od 9 i jedno od 13 godina. Selo Stupni Dol bez ikakvog razloga je, znači, napadnuto. Stupni Dol je bio u okruženju, znači maltene u Vareš nismo smjeli godinu dana sići. Hrvatsko selo Bijelo Oborje, selo Mir, znači mi nismo nikud mogli izaći, nisu nam dali. Kako se ko snalazio za hranu, tako i dobijao. Znači, što se tiče sela, selo je, znači, spaljeno do temelja, selo je ponovo obnovljeno i ovdje živi 80 stanovnika. To što su napravili moji, u biti ja njih nisam ni tada osjećao kao svoje, niti sada. Tako da u biti snosim kao dio nacije odgovornost, ali je i tu priča podijeljena, jer se ne osjećam da su to moji napravili. Kažem, oni nisu ni bili moji. Nas su možda samo amblemi na uniformama bili zajednički. Kad vidiš predio, kad vidiš žrtve koje su dobi, vidiš besmislenost od tog događaja, jer to niti je bilo na nekom tranzitnom putu, to je tako zabačen kraj, ovo je prekrasan kraj, ali u kutu, od slijepog crijeva, da tako kažem, slijepo crijevo. I kad se tako nešto brutalno desi, jednostavno čovjeku ponestane bilo kakve logike kojom bi opravdao takav događaj. Nema niti vojne, niti ekonomske, niti bilo kakve logike. Imamo 2 gospođe iz Trusinja koje su isto stradale, isto kao i mi. Znači, armija Bosne i Hercegovine napravila zločin u njihovom selu.
Plakala sam i plačem još uvijek. Žalim za ovom dječicom malom, nedušnom. Sve mogu shvatiti monstrume, ali da mogu djecu ubiti, to ne mogu. Jako mi je teško. Nema neke razlike, recimo jučer u Trusini, kako bi je bilo teško i danas ovdje. U Stupnom domu. Mjesto zločina, selo Trusina koje je imalo do rata miješani sastav gdje su uglavnom živjeli Bošnjaci i Hrvati i ovo je mjesto gdje se ja osjećam veoma poražen iz razloga što su ovaj zločin počinili pripadnici vojske u kojoj sam ja bio. Tu su i ljudi iz mog zavičaja, znači jedan od ubica je prijedočanin Minić Mensur, osuđen je znači za ratni zločin na ovom mjestu. On je čak bio sa mnom u jedinici, znači u Travniku 1992. kada je prešao u Sarajevo u odredu Zulfikar i jedan od prvi njegovi učešće u vojnoj akciji u toj jedinici je rezultirao ovim ratnim zločinom. Da mi u tom šutnje odamo počast ukopanim trušarima. Znači dole ispod ceste i iznad ceste to je bilo većino sela koje se sad u stvari i ne primijeti da je tu nekad bilo selo jer nije ništa obnovljeno. Od Hrvata katolika ne živi niko u Trusini, žive Bošnjaci. Zato skače on od 80 godina, niti može držati pušku osim kaške i viljuške da sam sebe posluži. A evo djeca koja su stradala maloljetna, to je žalosno. Monstrumi su ljudi, svi trebaju da odgovaraju za te zločine na bilo koje strane da je zločin počinjen i koje god počinjen. Dolazim ovdje da odam počast nevidim žrtvama Trusinje. Ovo mi je prvi put da nekom iz druge konfesije odam počast i veliko mi je zadovoljstvo što sam ovdje danas došao. Mislim, to je nezapamćen zločin. Ovo ne valja. Da Bog da se nikom ne ponovilo. Znači. To je 60, 66, 69, 64. Šta hajde kad sveštenik dođe i mi ćemo opet formirati dvoje, troje neka priđu, polože cvijeće. Dobar dan. Dobar dan. Šta ima? Dobro, hvala. Vi kako ste, šta ima? Jedna grupa sastavljena i od ratnih veterana, opet oni svi vojski kako smo kod vas dolazili prošle godine, s tim što sad imamo i mirovnih aktivista, imamo istraživača, novinara, a ovo je po prvi put da su predstavnici udruženja žrtava Trusine i Stupnog dola isto s nama, znači porodice žrtava. Tako namjeravamo to i u buduće da radimo, da obilazimo, to je velika stvar da su žrtve spremni za drugima da dođu. Da kažem tako, svima im je bilo i drago što ćemo ih doći kod vas u Bradinu. Tako, tu smo, položit ćemo cvijeće, malo ćemo se družiti s vama. Svaka čast. Neki možda znaju, neki ne znaju da ovdje u jednom danu svoje živote dalo ljudi koji su bili drugačiji. U jednom danu je dalo 47 ljudi svoje živote, a ukupno kao vidite na spisku 88 ljudi je postradalo ovdje iz Bradine, što u logorima, što naknadno. Tako da je samo pred crkvom masovnu grobnicu bilo sahranjeno 22 koji su posle rata izvađeni i prenešeni u Trebinje u svoje grobna mjesta. I ono što oni rade je fascinantno, ono što oni rade je mnogo korisno, to jest vi svi što to radite, to je mnogo korisno za sve nas. Jer nekako u ovim vremenima mi često mislimo da smo mi svi zaboravljeni. Nebitno gdje se nalazi, da li u Banja Luci, Konjicu ili Mostaru ili bilo gdje, nekad se osjetimo kao zaboravljeni, ali ipak vidimo da neko i misli na to i na to pomirenje, na tu ljubav
i samo možemo se nadati bolje ako mi učinimo prvi korak. Ako budemo čekali da neko drugi čini prvi korak, nikad nećemo uspjeti. Na 987. Nemoj Ti idoš 5 ili 6. 905, to je najbolje. Otvorenog srca i otvorenog. Pa mora se prvi korak učiniti. Ako čekamo na drugog, nikad nećemo ništa. Tako je. A značajno je to da neko iz drugog naroda dođe i da kaže da mu je žao što je nešto počinjeno u njegovo ime i da on ne stoji iza toga. Iako je, ko što je slučaj sa našom ovom veteranskom grupom, da osjećamo stid zbog nekih stvari, znači za koju nemamo odgovornost, ali eto, sticajem okolnosti nosili smo ista znamenja, iste uniforme kao počinitelji. Kad se rekao minimum opasnost fizičku, ali politički te mogu. Ono, ako podrži muslimane, onda ima problem. Ono, to generalno svi imaju problem. Da bi više išli zvozi. Šaljemo poruku da svi narodi mogu da žive na ovim prostorima. Da smo svi samo ljudi, obični prolaznici na ovom bijelom svijetu i koji svi imaju svoj početak, svoj život i svoj kraj. Da što sam ja Srbin, a ona Ivo Hrvata, Adnan Bošnjak, ne znači da se mi trebamo da mrzimo. Trebamo širimo ljubav, trebamo da širimo prijateljstvo, drugarstvo, da se uzajamno posjećujemo, da se telefonom čujemo, s vremena na vrijeme čestitamo Bajram, Božić, Uskrs, Vaskrs. To je bit života. Dok god mogu vodat i dok god mogu živjeti. Ja ću djelovati i raditi na poboljšanju i na stvaranju još širih nekih viđenja. I pričam, gdje god ovim ja pričam u ovom poslu što mi radim. Ja mislim da se trebamo još više omasoviti, da masovno izlazimo u medije sa ovakvim stavovima, sa ovakvim divnim primjerima kako se ljudi zajedno druže, kako zajedno odaju poštu svi pripadnici svih vojski, svi stradali u ratu, znači svi su to stradalnici koji su zajedno. I kad sam ih jučer gledala, kad sam vas gledala kako zajedno na ručkom sjedite, pričate, grlite jedno druge, kao da su braća rođena 100 godina da se poznaju, to je stvarno za mene isto ostalo jedan veliki pečat. I znači da je to nama svima jedan put koji trebamo dalje ići i što šire i što upornije i što više. Ja sam slučajno otišao na to prvo okupljanje jer je jedan drugi moj prijatelj Suborac dobio poziv za tu prvu radionicu. Njemu se nije išlo, nije mogao da ide, imao nekih svojih obaveza, jedno sam ja to preuzeo na sebe da odim tu. Ali sam već otprilike 3 do 4 godine, već smo mi imali aktivnosti u Brčkome, znači smo bili sve te udruge, znači proistekli iz rata, znači sve 3 naroda, gdje smo već neke stvari obavljali. Tako da sam imao tu neko, da kažemo, predložbu šta bi moglo tamo da bude na toj radionici. Ali sam išao iz tog razloga što sam baš htio da vidim ko je tamo sa druge strane, da čujem njihove priče, jer jednostavno nisam mogao da prihvatim da postoje osobe koje su mogle da rade neke zločine prema nekome, a da jednostavno samo mogu da sjedi da pričaju, da razgovaraju. Možda htio baš da vidim koji su to ljudi koji su bili sa druge strane, da vidim baš ovaj način na koji su oni prihvatali, na koji su oni znali priču o meni sa suprotne strane. Htio sam baš da vidim da li mi možemo u nekim tim razgovorima biti približno isti u nekim stvarima. Naravno,
neke stvari nikad nećemo isto gledati i isto shvatati, ali barem da neke stvari možemo razgovarati o nekim stvarima i da pokušamo da nekako prilagodimo taj naš život koji je svih nas određen od tog rata, da ga ipak nekako prilagodimo i tom miru. Aha, dobar. Jesi ti? Ja mislim da smo mi ova grupa na neki način neki, da ne kažem mostovi, brvna u spajanju zajednice, ali tako nešto. To nisu ceste sa 10 traka u jednom smjeru. Ja nisam imao ni punih 18 godina kada je zvanično po nekim tim dokumentima od 1. svibnja kada je krenuo rat na prostoru Brčkoga. Ja sam tek nakon 10 dana napunio 18 godina, s tim da sam već prije toga bio nekih pola godine sa puškom u ruci, jer smo imali takozvane te seoske straže. Brčko je isto isprepetano na raznoraznim selima sa hrvatskim, bošnjačkim i srpskim stanovništvom, tako da smo mi na neki način u tim seoskim patrolama pod navodnicima čuvali svoje selo od nekoga drugoga tamo. Amputirana mi je desna noga ispod koljena, imam protezu koju koristim već dugi niz godina. Odmah nakon tog ranjavanja sam ja stao na protezu nakon neka 2 mjeseca i evo po njih nekih 27,5 godina kako nosim protezu i mogu reći da mi je prilično dobro isjela proteza i sve ostalo da nemam tu neki veći problema, dokazujem to sam sebi sa raznim hodanjima. Moje ratno iskustvo je malo i tiče se samo Kosova. Što se tiče Bosne i Hrvatske, imao sam sreću da izbjegnem ta dejstva i te užase, ali me je sačekalo posle 99. na Kosovu. Ratni vojni invalid 90%, trajno, veštački kuk, lezija i šijadikusa, znači ispod kolena ništa ne radi i to je to. Pa ranjavanje, to je prekretnica, to je, promeni vam se život za 180 stepeni, to je, ne daj Bože, to... Ja ne mogu da gledam to sad da li je to pozitivno ili negativno, ja taj dan kad sam ranjen slavim kao drugi rođendan. Ovo što smo mi prošli i protekle godine, u biti nešto kao preventivni rad i da bi u nekom sljedećem veliki bi pritisak imao prema ljudima koji potenciraju rat i olako shvaćaju i motiviraju ili huškaju ljude. Tako da, mislim, ja se sjećam 1991. Ja sam mislio uvijek imaju neki ljudi koji brinu o tome pa će to odraditi kako treba. Svaki rat je propraćen dehumanizacijom ljudi, neprijatelja. To je osnovna karakteristika koja dovodi onda do toga da se počine ti zločini. Svako od nas se neprijatelja smatrao manje vrijednim čovjekom, išlo se i do krajnosti da su neprijatelji smatrani neljubima, žoharima, na kraju nešto što treba i onda tu iz toga proizlazi da onda više nije problem ni zarobljeni vojnik, pa ni njegovo dijete, ni bilo ko. Ta dehumanizacija u koju nas je uvela prije svega politika, ali i religija i kultura i svi su nas, znači od nas mi smo samo bili puki izvršioci tih želja. Pa eto onda je u redu. Ima vas da pođete, ako vas policija upozori, vi samo poslušajte i idete gore. I prestate onda, kad jedete trak i recite prose ovako. Koga god vidite da ima bilo trak, recite neko ovako drži ovo sa imenima djece. Ako vas policija kaže ne možete tu. A to da pokušamo da zavežemo, ako ne, da samo nosimo. Dok ti znaš fikreta se idu. Ali ako vam kaže policija ne možete, vi prestanete dajte ljudima trake, nemojte se sad ulaziti u bilo. To su piše na cekaru, piše sa imenima ovo. Dan Bilih traka je u stvari podsjećanje na 1992. godinu kada su 31. maja
lokalne vlasti, tadašnje okupacione krizni štab opštine Prijedor naredili ljudima nesrpske nacionalnosti da postave bijele zastave na svoje kuće i stanove, a da oni koji se kreću gradom da treba stave bijele trake na ruku. Radi se o akciji sjećanja na 102 djece koje su ubijena, koje su poginula u ratu, koje su poginula u posljednjem ratu. I ovo je dan kada ih se prisjećamo, na trakama, na bijelim trakama su njihova imena i prezimena. On je od Zale sin, on je ubijen i njegov otac Kadirić Bahrudin, on je Kadirić Bahrudin, njegov otac Kadirić Ferid, moj suprug Duratović Kasim, Duratović Nail, Emin, Horić Edham, moj brat. Kadirić Sanel, 14 godina. Kadirić Suat, 17 godina. Kaltak Almir, 16 godina. Karagić Amir, 15. Na ovim bijelim trakama koje smo danas pripremili za obilježavanje kao neki novi vid komemoriranja, znači napravili smo jednu veliku bijelu traku od imena 3176 ubijenih civila ovdje u Prijedoru. Horozović Nermina, 15 godina. Hrnić Zlata, 15 godina. Jakupović Armin, 14 godina. Kadić Dževdet, 17 godina. Kadić Edin, 17 godina. Kadić Edin, 17 godina. Kadić Elvis, 15 godina. Ređić Almir, 14 godina. Ređić Namir, 3 godine. Danas smo znači ovdje obilježimo dan bijelih traka. Ovo je već 11. put da mi pokušamo obilježiti taj dan ovdje u Prijedoru, a započeli smo ga prije 10 godina, tačno znači prije 11. godina, 2012. kada nam je policija po prvi put pokušala da zabrani da održimo komemoraciju za ubijene žene i djevojčice. I onda smo se dosjetili da možemo na tom manifestacijom bijelih traka koje su se stvarno desile u Prijedoru 1992. godine, da možemo tako obilježiti stradanje ljudi, a da ne moramo imati okupljanje, da ne moramo znači imati priliku da damo da policija da nas može zaustaviti i znači danas smo isto tako pozvali da ljudi širom grada na vidljivim mjestima nose te bijele trake, jer to sjećanje znači, na žrtve nam onda ne mogu zabraniti. Dženanović Idris, 15 godina. Dženanović Maida, 17 godina. Džonlogić Fehim, 17 godina. Mi smo danas odbranili te bijele trake, a već sutra se dešavaju neke druge komemoracije, neke druge događaje gdje mi nemamo nikakvog utjecaja ili sasvim sigurno ti narativi još više udaljiti, gdje će ih onda politike sa obe strane koristiti za ono što ih cijelo vrijeme koriste i pred rat i u samom ratu i poslije rata. Znači ta mržnja međunacionalna je prije svega jedino sa čime raspolažu stranke i političari koji se bore za vlast. Vojnici su mi ubili moje najbliže, uključujući mog oca, mog brata i mnoge druge rođake i moje školske prijatelje. I sam sam postao vojnik i teško sam i ranjen i neki vojnici su ubili moje prijatelje vojnike. Ali kad je rat stao, ja sam prestao imati bilo kakvo neprijateljstvo prema bilo kojim vojnicima, bilo kojim, osim onima koji su činili ratne zločine. Znači, od rata pa na ovamo ja na sve moguće načine tražim komunikaciju, ostvarujem komunikaciju sa ljudima koji su bili na drugoj strani, jer me zanima zapravo kako je bilo, šta je bila njihova motivacija i kako su oni pronalazili. Je zanimljivo, znači da je tu sve bilo neka ciglana prijedorska i da je tu bio logor u Drugom svjetskom ratu, znači logor za Srbe. Tu je bilo oko 67 Srba, znači koji su hvatani gore taj zbjegovi po Kozari, oko juli 1942. pa držali su negdje do marta 1943. Da bi onda, evo, 1992. tu na istom tom prostoru, znači gdje je poslije bila i ta fabrika tvornica Kereten, ono što možda je
opet ta jedna ironija sudbine. Moj otac je radio u tom teretermu. Nekad sam znao doći i navečer, prolazim i svratim, jednostavno ne mogu da ne pomislim na to. Dugo sam ja imao vremena i osjećaj taj krivice zašto nisam podijelio te zadnje trenutke, a zapravo ne bi mogao ni na koji način pomoći, samo bi mogao da im još i otežam da sam bio tu, ali nekad imam taj osjećaj, ali to je valjda već poznato u psihologiji, da taj osjećaj krivice kod preživjelih, da nisam podijelio te zadnje trenutke s njima. Logor se sastoji iz 4 prostorije, znači to je bilo, tako se zvalo, prostorija broj 1, prostorija broj 2, prostorija broj 3 je, znači ona tamo vrata limena, i prostorija broj 4. Ta prostorija broj 3 je u stvari trebalo biti mjesto gdje sam ja trebao da završim svoj tada još uvijek mladi život od 21 godinu. Ja još uvijek nisam dobio informaciju gdje je moj brat odveden i gdje je njegovo tijelo. Nažalost, nije ni to bio prioritet od tih suđenja. Nisu nužno htjeli da se sazna lokalitet gdje su tijela, mada najčešće oni koji su ubijali nisu ni sklanjali, nisu učestvovali u tome. O da, veliko nepoverenje i strah u nepoznatom, odlazak u drugu državu kao, pod znacima navoda, neprijateljsku, jel tako, pošto su nama ovdje plasirali razne priče, bio sam sav u grču. Nisam znao šta da očekujem. Ja sam imao u sebi neku viziju, ideju šta želim tim radom da postignem, ali si imao strah od nepoznatog. To su novi ljudi, novi mentalitet, nešto mi ovdje između sebe kad pričamo, to je skroz drugačije, ali kad odeš tamo gdje je narod, tvoje i srpski narod pravio zločine i svašta se dešavalo, nije sve jedno. Najteže mi je bilo to prvo prisustvo mestu stradanja nekih nedužnih ljudi, Bošnjaka koji je neka budala iz srpskog naroda pobila ili ne znam šta je radila već. Noge su mi se tada ocekle i nisam znao kako da smirim strasti u meni. Došlo mi je bilo da vrištim, ali ne možeš na takvom mjestu, moraš biti miran, znaš. Nažalost i dalje u našem regionu i između naših naroda postoji mržnja. Zašto? Ja znam zašto. Nije do naroda. Politika je tu kriva. Vidite i sami, pred svake izbore se neka retorika diže. Odmah se udara na komšiju. Srbi su ovo, Hrvati su ono, Bošnjaci. I uvek je to neko taj magični krug, ta 3 naroda. Dobro, kod nas ovdje u Srbiji i Albanci su sad ubačeni u taj začarani krug. I mislim da postoji mržnja, ali to je mržnja koja se budi samo kad su izbori u pitanju. Znači, to se posle izbora sve stavi u ad acta i non stop ima tu neka, drži se na toploj vatri, neka tinja ta mržnja i onda kad treba oni aktiviraju i to se manifestuje. Zato smo mi tu da probamo da to malo zagasimo i da živimo normalno kao što smo živjeli prethodnih 50 godina, ništa nam nije falilo. Volim da idem u ribolov, volim da se bavim tim streličarstvom. Ne volim neke pritiske, svakodnevni odlazak na posao, neka rutina. Izašao sam iz toga pre 20 godina. Meni su nudili da ću da idem da radim, da mi nađu neko prikladno mesto posle ranjavanja ili da idem u penziju. Ja sam odmah
prihvatio tu penziju. A u penziju čovjek može svašta da radi, još posebno kad si mlad. Dobro, malo fizički te sputavaju neke stvari koje bi mogao da radiš svakodnevno, da si normalan i zdravo, ali ovako, prilagodimo nešto sebi, uvek nađemo. U većini slučajeva, u stvari na većini, u 99 slučajeva sanjam da sam normalan, zdrav, da nisam povređen, da mi je noga ok, da trčim sa detetom, da skačem, da igramo basket, da šutamo loptu. To su moji snovi. Sticajem okolnosti, pošto mi desna noga nije u funkciji, isečen je taj glavni nerv koji vodi za tu nogu, ispod kolena ne radi, parola snađi se, levom nogom voziš, prekrstiš noge, mora biti automatski menjač jer ne bi mogao da stiskam kvačilo i to je to, da ne bi menjao komande, sutra nam supruzi pravio probleme, da ona mora da se navikava na neke ručne komande ili posebne. Lakše je meni bilo da prekrstim nogu i da se snađem tako da vozim, da. Čovjek preživi svašta, navikne se na svašta i to je sad normalno, ja to već 20 godina tako vozim. Dobro je. Dobro smo prošli. Mogli smo još bolje. Posle rata sam se počeo baviti planinarenjem od 2011. godine, kad sam se učlanio u planinarsko društvo i neki prvi koraci u planini su bili 2012. i 2013. godine. I bio sam sebi nekako zadao neki zadatak, kako kažem, da odradim neki 10 uspona sebi, da vidim šta ja u biti mogu u toj planini, da li ja mogu popeti neki vrh tu u Bosni ili negdje dalje. I kad je to krenulo na te prve druge godine, vidio sam da mogu i da mi to nekako ispunjava neki način, da kad odem u tu planinu i budem gore ti nekoliko dana, ako traje ta ekspedicija, da mi to bude jako dobro. Na neki način napunim svoje baterije, malo se uvučem iz pekatog svijeta koji je dosta ubrzan i nekako mogu da bolje funkcionira kad se vratim ponovo nazad u civilizaciju. Moj najviši vrh je Tanzanija, 5895 metara. U Huru Pik, tu smo 2016. godine popeli. Najviši vrh koji je neko od našeg društva je popeo, to je Aconcagua, naš jedan drug iz Bodrišta. A ostale neke vrhove koje sam ja bio, to su Nangar Tsang u Nepalu, Vinicunca u Boliviji, gdje smo Hochdastein, to je bila ferata, u Austriji. Također Grossglockner, vjerojatno jedan od najtežih ferata u Austriji na 3800. Pico Austria isto u Peru, to su neki vrhovi. Bio sam na usponu na Island Peak sa kolegom, on je izašao na vrh, ja sam došao do 5900. Pored toga bilo još tih vrhova, isto na Himalaji, znači jedna porna bazni kamp 400, manji vrhovi poput Virena u Bugarskoj 2900, Triglav, Slovenija 2800 i tako. Nevada di Mateo isto 550 dole u Boliviji. Ta želja, taj adrenalin te vuče gore da jednostavno ostaneš i dalje i sve više i više tu jezmicu pomičeš gore, znači u zrak. Tako da sam ja u te neke godine do 2018-2019. godine sam odradio, kažem, sigurno nekih 60-ak uspona najmanje. Bilo kad smo bili na Tatrama, smo bili na vrhu Krivan, gdje smo mi hodali taj dan negdje oko 30 km smo bili u planini. I onda u nekom tom hodanju, možda negdje na pola puta, jedna mi osoba, muška osoba mi kaže da li imam kao problema sa nogom, kao malo kao da šepam ili nešto. Da. Ja sam samo okrenuo prema njemu i rekao sam nemam problema sa nogom ili nemam. Čovjek je samo učutao, razumiješ, nije progovorio ništa narednih par kilometara. Tek je kasnije ponovo prišao, kao izbinjava se meni, nemam nekakvih problema sa tim, razumiješ. Čovjek nije znao da nemam noge, a da hodam se ima bez problema ti nekih 15, 20, 30 km u toj planini. I često sam primijetio, znači po tim vodičima koji su vodili te grupe, da jednostavno ti neki ljudi koji možda izgube volju da se popnu do kraja, kad vidi mene da ja idem gore, znaš, onda nekako steknu dodatnu snagu, neko da krenu za mnom, znači kad vidi
može on, pa zašto ne bi mogao i ja? Tako da na neki način možda i pomažem nekim ljudima da izađu, da prijeđu neke svoje granice. Počeo sam negdje 2006. godine se bavim sa sjedećim odbojkom. Tu smo došli na ideju u Brčkome da osnijemo taj klub, više zbog rehabilitacije u tom trenutku tih osoba sa invaliditetom, nego zbog nekoga takmičenja, nekoga ne znam, snimanja nekih prvih mjesta, da budemo negdje nekih turnira. To je krenulo u tom vidu i onda nakon nekih par mjeseci kad sam vidio da imam i volje i snage i da mi tu nekako taj sport ide od ruke, onda je to krenulo, prešlo nešto više od toga. 2013. sam pozvan u reprezentaciju Hrvatske i tamo sam i dan danas ostao. Znači bio sam na nekoliko svjetskih i evropskih prvenstava. Još nismo bili na Paralimpijadi, to ostaje ta još jedna stepenica, ako budemo mogli nešto pokušamo da izađemo na tu Paralimpijadu. U tom trenutku kad sam stradao i kad sam vidio da nemam, tada mi samo nedostajala pijete, tek sam poslije imao operaciju nakon par sati, da sam u iste te sekunde sam nekako počeo razmišljati o nekim drugim stvarima. To je možda malo ovako čudno zvuči u tom trenutku, ali znam po tome sam se sam izvukao nekih 250 metara od ranjavanja. Čak sam se bio počeo povlačiti pa sam se vratio nekih 10 metara nazad na mjesto stradanja, sam bio izgubio prsten koji mi je sestra i pokojni zet poklonili. Znači bio sam se vratio ponovno nazad na to mjesto stradanja, našao taj prsten i sam se izvukao nekih 250 metara. I u trenutku kad su me izvlačili sa linije, kad su mi došli do mene, sam već počeo da podvezujem svoju nogu da bi što manje krvario. Kad su me iznosili na nosilima, oni su me normalno tješili, svi moji prijatelji, znači nemoj se brinuti, bit će sve okej, živi si. Ja sam se tad nasmijao prema njima i rekao sam ja sam svoj rat završio. Znači ja zbog tog rata ostajem svako jutro na lijevu nogu, znači to je nešto to ostaće do kraja mog života. Pa ranjen sam na liniji odbrane sela tu na rejonu Grebnica. Tu sam na rubu sela, mi smo bili na liniju, tamo kraj rijeke Save i pala je granata i pogledala me. Rat je. I ja sam pucao tamo, ne pucao ovamo. Mada je meni granata došla iz Hrvatske, pa sam ranjen. A sad kažem, rat je i čim čovjek krene u rat, spreman je da ili dadne dio svoga tijela ili da izgubi glavu. Ili da preživi. Jer rat nikom nije donio dobra. I zato u svim sferama života i ovoj omladini i ovoj mlađim generacijama posle mene, svojoj djeci, pričam da ne treba nikad dozvoliti da više bude rata. Jer rat ne nosi ništa dobro. Ja sam invalid 4. kategorije, 80%. Djeca me ne znaju bez štapa. Nekadašnje slike iz JNA, kada sam služio u Karlovcu 87. godine, pa onda slikali se tamo, te ovo, te ono, pa i mene moja djeca pitaju kad gledaju slike tako kad su bili manji. Pa pitaju mamu, suprugu moju Milku, kaže, mama, a gdje je tati štap? Znaš, jer eto, imam problema, koljeno mi iskače desne noge, imam gelere u butnoj kosti, leđ imam desne strane stopala, zglob mi s vremena na vrijeme zna, kapilar mi pucaju, dobio sam trombozu u toj desnoj nozi, svašta nešto, eto. Bilo je i nespavanja, i ustajanja, i košmarnih snova, i preznojavanja, i svašta nešto. I dan danas to me nekad dođe, ali ne tako često kao prije. Jer sam išao na edukaciju pomoć oboljelim veteranima od PTSP-a. Pa sam dosta saznao o PTSP-u i sve to, jer kaže, sve nam je u glavi. Jer čovjek ako puno razmišlja o tome,
to ga prati. Ja bi ga volio vidjeti koga nema, a da je preživio rat. Imao sam. I trošio sam i lijekove i išao sam nekako edukaciju Centra za ratnu traumu. Pa sam sebi čovjek najviše može da pomogne. Kad ima takav problem. I onda sam više šutio. Nisam bio agresivan. Mada mi dolazilo da puknem, da uradiš suicid ili ne znam šta, ali sam više pučem se u sebe. Padale su mi na pamet razne stvari, i suicidna stanja i te ovo, te ono. Da dignem ruku na sebe, nepravda, te ovako, te onako. Međutim, kad me to prođe, onda trezveno razmislim, a šta to meni treba. Imam porodicu, imam djecu, imam roditelje, imam prijatelje, imam veliki krug ljudi s kojim se družim, surađujem, razgovaram, pričam i onda kad si trezven, razmišljaš trezveno. Najgora je noć. Dođu ti košmarni snovi, vratiš se u 90-te. Ja mislim da sam ja vjerojatno imao i PTSP-a, dobar dio, ali upravo što sam ovdje došao i što radim, ja mislim da se uz nekoliko njih u Hrvatskoj, da sam na svoj PTSP na taj način izliječio. I mislim da je država silno pogriješila što je promovirala i nagrađivala ljude sa PTSP. Ima koji ima opravdano i ima razloge za tako nešto, ali to što je država ljude vukla u gradove i podijelila im stanove, mislim da je to promašaj i za te ljude, da su ih umrtvili i napravili u biti žive mrtvace i za državu je to loše. Kogod je prošao i ko je vidio, ko je nosio svoje kolege raskomadane ili sjećam se uvijek ovog jednog klinca što sam po njemu čepio rupe da bi zaustavio krvarenje, mislim, a s druge strane, mislim, osjećaš se bespomoćno i ne možeš mu pomoći. Da, imam 60% invalidnosti. Da. Jedan dio mi je gelera ostalo u pokosnici, pa kad sam hodao to me ometalo i ovo sa kralježnicom. To mi je bilo bol koju ja nisam nikad valjda prije iskusio. A mi koji ostanemo, moraš se nositi nekako s tim. Moraš to negdje kanalizirati ili to negdje stoji pa je onako. Ali onda ako je nešto napeto, jedno mora eksplodirati. Jel? Dokle i koliko unazad bi trebali ići u našim prostorima kad ili gdje god se okreneš, svuda je toliko spomenika i srušenih i novodignutih i toliko stradalih. Mislim da je stvarno teško razjasniti to ako nećeš biti čovječan. Mislim, kako ćemo dalje? Nemam pojma sa svim tim. Negdje taj čvor moramo rasjeći i otići dalje. Kad nas se ignorira, mi smo i onako došli zbog žrtava. Sad, bitno je da se za nas čuje i da ima i ljudi koji su u stanju reći pa dobro, rat je bio, završio je, ili možemo mi to reći da je bilo nešto, da je loše bilo, i da li to neko prihvatio ili ne prihvatio, ono nije natureno nikom, mi nismo došli na silu tamo,
bili su obavješteni i vlasti gradske i organizator, tako da u biti sa onog načela odavanja komemoracije žrtvi, to je sasvim u redu. U Prijepolju, kad smo polagali vijence, bez obzira na našu prisutnost, mi nismo u najavi bili niti najavljeni, i nismo pročitani da smo uopće prisutni. Međutim, to je svejedno objavljeno i u televizijama i u medijima, tako da ja to ne doživljavam kao nešto strašni nedostatak. Ono što kažu, meni se dogodila nesreća, ona je najveća jer je moj. Da je nekome drugo, možda ni ja ne bi žurio da je saznam, ko što sad žurim da kažem i da podijelim, to opet mi je lakše kad pričam o tome. Iz voza 671 na pruzi Beograd-Bar u stanici Šrpci otet je moj brat Nijazim Kajević koji ima 30 godina, putovao je iz Beograda. Otmica nije bila nikakav nepromišljen čin ili osveta ili nepromišljen čin grupe ili pojedinca, već je bila jedna koordinirana akcija koja je bila zamišljena u kabinetima u Beogradu i u vojsci Republike Srpske, a počinioci su poznata lica kojima se danas sudi. Od Srba nije niko izveden iz voza, samo su izvedeni, znači, jedan Hrvat i 18 Bošnjaka. Jedno lice je bilo iz mešovitog braka. Cvukli su malte ne do gole kože, opljačkali ono što su imali, novca, zlato, nakit, satove. Odveli su i onda u Mišiće, tamo je u jedno dvorište neke zapaljene zgrade. Nisu izvodili, znači, iz tog kamiona i u garažu te zapaljene kuće gdje je, znači, samo ostao bio taj prvi sprat, po dvojicu i čuli su se pucnji, tamo su i likvidirali. Kad je jedan počeo da bježi, Nebojša Rensavljević koji je bio na obezbeđenju tog kruga je zapucao i ranio ga, taj je zapomagao, Milan je izašao iz te kuće, pitao ko puca, on mu je pokazao u pravcu ranjenog, on je prišao i bajonetom odrezao mu glavu. I rekao, tako se to radi. Prije 27 godina ja sam se vozio u vozu koji je ustavljen na stanici Štrpci. Da li je, hoće se tako da sam ja bio u Ivanjici na rehabilitaciji i krenuo sam kod tetke i tetka u Podgoricu, pošto vikendom nisam imao fizikalni tretman, a oni su me pozvali da dođi malo iz bolnice, malo iz banje, dođi kod nas u goste. Ja sam rekao, eto me ovaj vikend. Ušli su nam ljudi koji su uniformisani bili i legitimisali su nas. Ja sam pokazao svoju ličnu kartu, kažu, imaš još kakvih papira, kažu, ima, izvadim vojnu knjižicu i sve sam papirologiju imao i otpusti iz bolnica, sve ja nosim sa sobom i tu potvrdu doktoricu, on pregledao, kaže, sretno i doviđenja. Naoružani. Znači, ljudi su bili i kad sam, nakon možda pola sata da smo krenuli, sad niko nije gledao nas, a kad smo stali, kad smo krenuli. Kad smo krenuli, kondukter je išao po vozu i mi pitamo šta je u pitanju, komešanje je bilo. Neko sad, šta je u pitanju, kaže, izveli su 15 ljudi, misleći ja, jer je tada bilo dezerteri koji su pobjegli iz VRS, iz Srbije su bili vraćani u Bosnu i Hercegovinu, da je to sad možda neka potraga za dezerterima i sad ne razmišljam. Tek kad sam došao u Podgoricu, kod tetka i tetke udarne su vijesti, bilo sjeli smo, popili sok, piće, podili večerom i sjeli smo da jedemo i vijesti udarne na podgoričkoj televiziji, kaže 15
Bošnjaka, čini mi se, da je izvedeno iz voza i da im se ne gubi svaki trag. To je nevjerojatno kako uopće ne mora čovjek napraviti puno kilometara za otići negdje od jednog do drugog mjesta i da bude fasciniran količinom zla koje su ljudi jedni drugima napravili ili koliko su pretrpjeli. Tako da nekad mi to bude baš teško, što kažu, prožvakati. Nijazim Kajević, Fikret Memović, Safet Preljević, Esad Kapetanović, Ilija Zličina, Fehim Bakija, Šećo Softić, Senad Đečević, Ismet Babačić, Nije nam prvi put, ovo je, ja mislim, 17. komemoracija i vidjeli smo da to još uvijek politika na neki način koristi za svoj manevarski prostor. Nažalost, to je priča koja nas ovdje drži zatočene, barem u Bosni i Hercegovini, ali i u ovim zemljama bivšeg regiona još uvijek je to glavna kočnica da mi idemo dalje i od tada, iz te priče o ratu sve proizilazi od politika pa do naših ekonomskih razvoja, bilo čega, znači sve je još uvijek to na pozicijama tih ratnih dostignuća šta je ko postigao i izgubio. Imamo i odgovornost sada da tim koji dolaze mladima prije svega da im ukažemo koliko je to pogrešno, koliko je zapravo sve ono što smo mi osvajali, uzimali, branili, sve to na kraju ispostavilo se da je bilo besmisleno. Čak naš doprinos svakog od nas je bio tu, moglo je i bez nas. Bez obzira koliko smo mi u nekom trenutku pomislili da je neka naša uloga u tome bitna, plemenita, ispravna. Na kraju se ispostavilo da bi bilo bolje da niko tu ulogu nije ima. Ali znam dobro, dolazi kod mene da sam ja već na neki način otpadnik samim tim što se družim, što hvalim druge, što često ne dam na druge. Znači ne dam ako se pretjeruje o ratnim zločinima, ja ispravljam, kažem, čekajte, nije baš tako, nije toliki broj žrtava, nije se baš tako desilo, nije sva vojska Republike Srpske ili HVO nisu zločinačke jedinice, nisu svi, čak nisu dominantno, nisu bili zločinački nastrojen, a pogotovo je veoma mali broj njih imao tu neku i priliku da počini zločin. I često se tu pojavljujem kao neko ko to ispravlja i znam da sam otpadnik. Dođe do mene, barem pogotovo iz tih nekih udruženja, tih interesnih grupa, kao nisi ti više pa naravno da ne mogu isto razmišljati kao 94. u ratu, znači ne mogu. Sam taj proces znači da provedeš s nekim neko vrijeme, ne samo da se anulira neprijateljstvo, nego se zapravo stvori prijateljstva. I neki ljudi koje sam upoznao kroz ovo su mi sad veoma važni, volim ih. Možda je prvi susret bio onako, čisto sam se ja osjećao, oni su već bili uhodani kao ekipa, pa je meni bilo to kao nešto novo. A već drugi susret, grlio sam se sa ljudima koji su bili u drugim vojskama, koji su mi bili neprijatelji. Da je u biti meni preko ovoga završio rat. Ja sam sjeo i popričao sa ljudima koji to mogu prihvatiti. Ja znam da ni u Hrvatskoj ne mogu svi prihvatiti, ne mogu niko od njih. Mislim sad da imam neke bolje tu veze i bolje razumijevanje nego sa nekim s kojima sam bio u istom rovu. Kad god neko napravi nekakav korak nečemu što neko ne smatra da je dobro, on tebe osuđuje. I dan danas ja imam
ljudi koji u mom selu, u mojoj mjesnoj zajednici, meni ne odobravaju to što ja radim. Onda ja njima kažem, kažu oni meni, joj, pa ti ideš s njima, oni tebe ranili, ubiti rođaka, te ovo, to ono. Ja shvatam sve. Ali pazite, i mi smo negdje nekoga ubili tamo. Ali taj rat je prošao. you.